Papole riyasengnge pernikahan nasaba parentana Puang Allah Ta'ala. Rirampai ri lalenna akorang malebbie, "Wa ankihul ayyama minkum." Makkeda salah satu appunnanna wijae lao ri tomatoanna, iyanaritu engkana pakkalipui wija-wijanna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun." Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu li sunnati, faman ragiba an sunnati falaisa minni." Wa qala aidan, "Ya ma'syaras syabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj." Sadaqallahul azim, wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, ananakku iya maneng yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Wabil khusus tomatoakki punnai acara dan lebih khusus calo bottingnge yang kita doakan bersama mamuare'i ilmuiyangngi ko Puang Allah Ta'ala untuk melaksanakan yang namanya ibadah pernikahan. Narekko ribicarai riyasengnge nikka, iyaro nikkae rirampe ri lalenna akorangnge wekka 28 narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge. Nennia ri lalenna akorangnge wekka aruwai pulona narampe Puang Allah Ta'ala tujuanna naripapole riyasengnge pernikahan. Ini menandakan makkeda iyaro pale riyasengnge pernikahan onro pentinna mato ladde narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge. Andaikan kita menjumlahkan seluruh kata pernikahan di dalam Al-Quran dengan tujuan pernikahan, wekka 108 narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge. Padahal narekko melo'i ibandingkan sibawa parenta-parenta laingnge ri lalenna akorangnge, pada-padanna parentana sekke'e, wekka 32 narampe Puang Allah Ta'ala sekke'e ri lalenna akorangnge. Naiya nangnge nikkae 108 narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, onro pentinna ro sehingga mape'i napakkuli-kuli Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge. Maka nasaba penting ladde'i ripapole nennia laipahang riyasengnge pernikahan. Iyenaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tempona melo ifakkalipu pangulutta Fatimah, naleppang aja. Jaji iyaro acara semacam ini tania makkada adatta mi bawang idi Ogie, tetapi ini sudah dilaksanakan sejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tempona melo pakkalipui pangulutta Fatimah Az-Zahra. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir, nasaba pentingna iyaro riyasengnge pernikahan. Yang pertama, pakkutanana makkeda, agaro passabareng naripapole riyasengnge pernikahan. Setidaknya Engka eppa jawabang naripapole riasengnge pernikahan. Yang pertama, ipapole riasengnge pernikahan nasaba parentana Puang Allah Ta'ala. Rirampai ri lalenna akorang malebbie, "Wa ankihul ayyama minkum." Pakkalifui tu mennang towe lampe lambu. Jaji parentana Puang Allah Ta'ala, naparentaki idi tomatoae, idi ambo'e, idi indo'e, sarekkuammengngi ipakkalipui towe lampelatta. Jaji tugasna iyaro tomatoae pakkalipui towe lampelanna. Tugasna tomatoae iyanaritu passukkui wija-wijanna. Bahkan dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rirampai makkeda salah satu appunnanna wijae lao ri tomatoanna iyanaritu engkana pakkalipui wija-wijanna. Alhamdulillah, iyewe wenniwe tomatoakki, tomatoanna bottingnge, sukkuru marajaki na engkaki melo patudang malebbi wijatta riolo alebbiretta maneng. Asukkurukeng maraja pada riappunnai idi tomatoae. Narekko nawerekki dalle Puang Allah Ta'ala, nepatudang-patudang malebbi wijatta riolo alebbiretta maneng, narekko ipapole riasengnge pernikahan. Nasaba mapaladde'ni kajajiang yolo matatta, engka tomatoa melo kasi patudang-patudang malebbi tomatoa anak wijanna riolona, sumpung lolona. Tetapi, ya, nasaba sibaloleni tauwe, disemmoga yasengnge sibalole, sigampaluni tauwe. Ya. Sigaru-garuni tauwe. Akhirnya, ya, mega na kajajiang, mega na kajajiang makkokkoe riolona matatta, de na kasi nepatudang malebbi wijanna riolo alebbirenna maneng sumpung lolona. Alhamdulillah, napakke dallekiki Puang Allah Ta'ala iye wenniwe. Tonnia meloki baja, insya Allah, patudang malebbi wijatta riolo alebbiretta maneng. Dalle maraja pole ko Puang Allah Ta'ala iyero. Baru-baru mongka ko kantoro'e. Kada pasta meloka mengurus buku nikah. Kadaka lo wita-witai, ih, magi na maraja-raja na babuana. Makkadaka, engkana lakketta, nasangkarai saliwengnge. Makkadaka, nappaki melo mengurus buku nikah, naseng iye. Oh, natappunna kamponna. Aja ne tappu kamponna, di. Tappunna kamponna. Takko engka koro si kamponna wewa sissau telpoi. Asa purani pakawing masolangi. Ipalissi pemeng. Makkada iyaro riasengnge pernikahan parentana Puang Allah Ta'ala, "Wa ankihul ayyama minkum." Makanya, karena ini adalah perintah dari Allah, pernikahangnge pole parenta pole ku Puang Allah, sininna anu nasurangnge Puang Allah Ta'ala pakkasiwiang itu. Pakkasiwiang. Nasuroki Puang Allah Ta'ala massempajang, pakkasiwiangngi. Nasuroki Puang Allah Ta'ala massekke, pakkasiwiangngi. Nasuroki Puang Allah Ta'ala massidekka, pakkasiwiangngi. Sininna anu nasurangnge Puang Allah Ta'ala, pakkasiwiangngi asenna. Nasaba Puang Allah Ta'ala suroki untuk papole riasengnge pernikahan, pakkalipui wija-wijatta, maka itu adalah merupakan pakkasiwiang lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Tigi monro pakkasiwianna pernikahangnge natetella ribadah. Di mana letak ibadahnya riasengnge pernikahan? We, mega ladde. Benewe nabaui limanna lakkainna, padai appalanna narekko mencium Hajar Aswad. Ega biasa lao tana Mekka, meloki baui batu massalekkoe Hajar Aswad, wi mappagajiki, Bu. Ya, mappagajiki, masessaki. Tetapi ternyata Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka jalan pintas bagi perempuan yang pahalanya sama ketika mencium Hajar Aswad. Aga iyero? Mencium tangan suami. Jaji ko lisuki matu, Bu, atterru manekki baui limanna lakketta. Ko makkeda lakketta magi tu, makkeda na cara maneng ustaz e. Ya. Jadi mencium tangan suami itu sama dengan mencium Hajar Aswad. Tetapi kenyataannya, mega ladde iyero iyepa nabaui limanna lakkenna narekko pole malleppe. Nappa napoto, nappa naposting. Ya. Padahal sesungguhnya mencium tangan suami, wih, matanre ladde appalanna. Ya. Di mana lagi letak ibadahnya perempuan? Yero makkunraie narekko naladeniwi anrena lakkenna, nasessakengngi pakeanna lakkenna. Sitetti'e puse'na makkunraie ketika menyiapkan makanan untuk suaminya, menyiapkan pakaian untuk suaminya, sitetti'e puse'na mancaji passidekka manengngi. Ya, jaji gala-galaki massessa. Ya. Nasaba sitetti'e pusetta mancaji passidekka ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ya, poje makkukkuewe, we. Aga meni jaji? COD. Melo manre ya COD we, sibukki bapakna COD na jolo. Akhirnya barakahnya pindah ke COD. Tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, anak-anakku iya maneng. Maka tosi oranewe di mana letak ibadahnya di dalam keluarga. Yero oroanewe sitettie puse'na sapparengngi dalle wija-wijanna, da sapparengngi dalle makkunrainna, maka bernilai sedekah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji ko laoki galungnge, Pak, laoki jama-jamatta, naturung pali pusetta, aja gaga mannoko-noko. Magai sitettie pusetta mancaji passidekka manengngi lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jaji yero pale narekko to berkeluarga mega ladde appalanna. Apalagi sempajanna iyaro tau mallebinengnge, pekka 70 pa massempajang tau ciddi-ciddie, siseng massempajang tau engkae keluargana, nainappa pada siumpu egana sempajang. Ajami gaga makkeda, "Wae, engkana beneku siddi meloka pagenne dua kali dua ro." De tosi nakkoro. Ya. Tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, ananakku iya maneng. Yang kedua, aga passabareng naripapole riasengnge pernikahan, naseng Nabitta, "Annikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Yero riasengnge pernikahan sunna'na Nabitta. Faman raghiba an sunnati, nigi-nigi massakkarengngi sunna'na Nabitta, falaisa minni, tania pole ri wawakku, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tentu pada ripaham manemmo idi iye. Makkeda yero riasengnge pernikahan, de to gaga massakkareng. Alhamdulillah, to makkace manemmoa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi engka parellu iperhatikan. Aga parellu iperhatikan? Makkeda ri lalenna keluarga, di dalam berumah tangga, engka dua tellu sunna siaccereng. Aga sunna siaccereng ri lalenna antara suami istri itu? Mega rupanna. Pada-padanna manreki, manreki sibawa. Itu disunnahkan oleh Rasulullah. Iyero Nabitta sibawa pangulutta Aisyah narekko manrei, narekko minungngi, siddimi penne nadduai, siddimi cangkiri nadduai. Biasa moi di makkoro di, biasa mo narekko de yulle lo mala penne. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa pangulutta Aisyah makannya satu piring, minumnya menggunakan satu gelas. Gelas yero pun napakewe pangulutta Aisyah sibawa Nabitta, nigi-nigi yolo minung, onro romantisna Nabitta sibawa Aisyah, tigi-tigi monro koro yero yolo minung, yero matu yang minum yang kedua kalinya, akkotorna patappa bibirna. Ya. Akkotoro nonro napateppa bibirna iyero nangnge cangkiri ipakewe minung. Betapa romantisnya Rasulullah bersama dengan istrinya. Ini adalah sunnah di dalam rumah tangga. Agapi sunnahna Nabitta di dalam berumah tangga? Iyero Nabitta sibawa Aisyah ketika mandi, biasana sibawa cemme. Kamu garo makkoro makkokkoe? Jarang ni kapang. Apalagi akko masseka-seka toni. Ya. Itu yang dipraktekkan oleh Rasulullah. Bahkan Ummu Maimunah, iyero Ummu Maimunah benena Nabitta, iyenaro makkunrai kaminang macawe sibawa Nabitta mega ladde haddese napassu, lebih kurang 4000 hadis yang dikeluarkan. Napala maneng pangulutta Ummu Maimunah ketika bersama dengan suaminya. Iyero Nabitta narekko cemmei, narekko cemmei, pura mettoni najakkaiwi lua'na nainappa messu, bettuanna rapi mettoni nappa messu pole ko cemme-cemmenna. Yapo idi, yapo iya, iya no carita. Tu mahandu-handu, siko jokata, siko lilullu wi lua'e. Siko jokata, yalai pakeangnge, yappia bawangngi handue, marica ro. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rapi baru keluar dari kamar mandi. Rasulullah makanja sisirna, makanja pakeanna baru keluar dari kamar mandi. Inilah sunnah-sunnah di dalam berumah tangga yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka anorena Ummu Maimunah, anana biccu, waktu itu masih berumur 4 tahun. Akko matinroi, meloi missengngi akkeda aga napegau Nabitta narekko messui pole kamarana. Iyero anorena Ummu Maimunah, akko mettoni yolona pintunna kamarana Nabitta monro liwu. Akkoro monro liwu. Kemudian dia ingin melihat Rasulullah keluar dari kamarnya. Narekko messui Nabitta pole kamarana nallaleng, nallaleng ko bolana, nainappa melo lokko kamara mandinna, iyero kesaksianna anorena Ummu Maimunah. Nengkalinga Nabitta jokka-jokka ko bolana, seakan-akan degaga suara nengkalinga pole ko ajena, nasaba ciai nangnge patersinggung iya anana biccu engkae liwu-liwu ri yolona kamarana Nabitta. Padahal iyero nangnge ananae paseddinni, melo toi hammitai makkeda aga batena Nabitta ko bolana. Yapo idi ko jokkaki ko bola, kalamanna je itenda maneng ko yolota. Kalamanna mattudu-tuduki. Rasulullah tidak mencontohkan seperti itu. Betapa kasih sayangnya Rasulullah kepada orang-orang yang ada di dalam rumahnya. Anana beccu, benena, penuh dengan kasih sayang. Iyenaro melo icontoh, terutama idi suami istri, bagaimana memperlakukan kasih sayang dalam kehidupan sehari-hari kita, terutama lao wija-wijatta. Nasaba iyetu wijae idi mi tomatoae nacontoh. Narekko matanre suarana tomatoae, macce'i wija-wijae matanre suarana. Narekko tomatoae penuh dengan kasih sayang, maka iyero anana'e akan lahir dan penuh dengan kasih sayang. Narekko engka tomatoa passasa sibawa pasanganna, aja to heran narekko engka ana'ta beccu, macce toi passasang. Idi mitu nacontoh. Ya. Tania utu bali bolata nacontoh, tomatoanna mi pada nacontoh. Makanya Rasulullah memberikan contoh kasih sayang dalam rumah tangga. Yang ketiga, passabarenna naripapole riasengnge pernikahan. Tempona Nabitta napaseng Pangulutta Ali sibawa Pangulutta Fatimah ketika menikah. Makkedai Pangulutta, makkedai Nabitta napasengngi Pangulutta Ali sibawa Fatimah. Makkeda Fatimah, Ali, iyamitu naripapole riasengnge pernikahan, meloki tu mabbija-wija. Meloki mabbija-wija. Ayo, pasengngi calo bottingnge, ngerangi na. Baja singadie, 1 tahun yang akan datang, 2 tahun yang akan datang. Narekko siruntuki sahabatta, de tu nakkeda siagani otomu. Siagani bolamu, siagani BTM. Makkedami, siagani anakmu. Siagani wijammu. Karena ini mi yang dipesankan Rasulullah kepada Fatimah dan Ali. Meloki tu mabbija-wija. Iyasengnge wija-wija dalle nawerekki Puang Allah Ta'ala. Tania makkeda hanya sekedar meloi ijajiang kemudian besar. Nekia iya pasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam malamun namasakka. Aga bettuanna? Makkeda narekko napakkedallekiki Puang Allah Ta'ala wija-wija, amanah nawerekki Puang Allah Ta'ala, meloi ipertanggungjawabkan dunia akhirat. Wija-wija meloi ipertanggungjawabkan dunia akhirat. Tania bawang hanya sekedar kita memiliki anak. Nekia meloki siallampereng, sirenreng-renreng tama ri lalenna surugana Puang Allah Ta'ala. Makanya wijatta apattuju manengngi ri lalenna deceng. Aga tugasta idi tomatoa ko wija-wijae? Nomoro siddi, ayyuhsinasmuhu, iwerengngi aseng, aseng makessing. Ya. Jaji sapa-sapa metono asenna. Ya, sapa-sapa metoni aseng. Ero makanjai passadia metoni dua, siddi oroane, siddi makkunrai. Kenapa doa itu sangat, nama itu sangat penting? Karena adalah doa. Yero ko esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, tempona ipaddeppungeng manenni, kita dipanggil dengan nama kita. Ya bini, ya fulan. Tempona meloni ibacangeng sura amalata, ipatarimangenni. Iyaro to madecengnge ipatarimangenni dengan tangan kanan. Iyaro tania passempajang ipatarimangenni dengan tangan kiri. Natarimani, tarima manenni idi dengan tangan kanan. Tempona purana itarima nasaba tangan kanan, engkana nabaca malaikae, natappuni asetta, "Ya fulan." Jadi menreni asetta. Tania bawang to malakke'e mengkalingai, tania bawang to wajoe mengkalingai. Nekia seluruh manusia mulai dari Nabi Adam sampai dengan manusia terakhir mengkalinga maneng iyaro asetta. Jaji narekko majai asetta, we, masiriki ri wettuero. Nasaba nengkalinga maneng rupa tauwe, tania bawang rupa tauwe mengkalingai, malaikae pun mendengarkannya. Agi tappuni asetta, nengkalinga manenni tauwe, nengkalinga manenni malaikae. Maka yalai yero asengnge aseng engkae makanja ri seseta. Yang kedua, doa, nama itu adalah doa. Jaji werengngi wijatta aseng, aseng engkae maknana mancaji parello doang. Aja na aseng majaai maknana, maknana degaga parello doanna. Karena nama itu adalah doa. Parello doanna tomatoae lokko wija-wijanna. Pertama adalah berada di dalam nama. Meloki pakkapala anakta alengngi Al-Hafiz. Meloki anakta penuh dengan kasih sayang, de napojiwi massasae, alengngi Abdurrahman, Abdul Rahim. Meloki anakta napoji, ipoji narekko matanrei kedudukanna, matanrei onronna, alengngi Abdul Aziz, Abdul Karim. Mega, mega aseng ri lalenna akorangnge wedding riala, sarekkoammengngi mancaji parello doang lao ri wija-wijatta. Kemudian, yang kedua tugasta idi tomatoae, wa yu'allimul kitaba, ipaggurui wijatta missengngi akorangnge, missengngi agamana Puang Allah Ta'ala. Jaji tugasta tu idi tomatoae pangajiwi anakta. Tugasta idi tomatoae paggurui massempajang wijatta. Yapo makkoke, mega mo sikolana. Mega sikola, engka SD, engka MI, engka SMP, engka MTS. Idi mani pitte tega tapoji. Ya. Bettuanna ada passikola wijatta, tugasta idi tomatoae passikola anakta, missengngi massempajangnge, tugasta. Biasani pada riengkalinga, Makkeda matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, engka tomatoa meloni tama ri lalenna suruga, de najaji pattama ri lalenna suruga nasaba wija-wijanna. Magi wija-wijanna? Nasaba iyaro wija-wijanna de nengka nasempajang, de nengka nappuasa. Itanaiwi, kenapa tidak sholat, kenapa tidak puasa? Nasaba de nengka nasuroka tomatoakku, de nengka napagguruka tomatoakku. Gangkanna iye nangnge lapong ana, tempona kabarata ko Puang Allah Ta'ala, iyaro tomatoanna meloe tama ri lalenna suruga, igettengngi pemeng nainappa isuro mewe sibawa anakna icalla ri lalenna ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Arogingeng, arogingeng narekko mappunnaiki prinsip seperti itu, aleta bawang ipikkiriki, de'na ipikkiriki wija-wijatta. Maka tengngerangi wija-wijatta. Tapassempajangi wija-wijatta. 7 taummi umuru'na wijae, laisuroni massempajang. 10 taung umuru'na wijae, weddinni ipassa narekko de nassempajang. Ballega i wijae, na de nassempajang, tacallangeng. Nasaba engka natanggung jawab nappunnai. Yang ketiga, tugasta idi tomatoae lao ri wija-wijae, iyanaritu wa adabahu, paggurungengngi wijatta ampe kedo ade, ade makanja. Jaji tugasta idi tomatoae, pekko carana iyaro anakta na engka ade'na ampe kedona makanja. Ya. Lalu ko yolota isuroi mello tabe. Di dalam kitab Ta'limul Muta'allim,